Зны йацӏырхъйыз уабадучва атшгӏва йхча багъьата йшымчвуашуа уазхъвыц. Уазымпшгӏан рыцӏа йпхапӏ хӏва гӏвымаш тшгӏвакӏгьи йгьаъам датша мца уара узырпхуш. Цӏолата укъвапсква йаларпа ари адгьыл, йъацӏуа уцриква, уазымпшгӏан датша шта. Йгьгӏанымшастӏ заджв йыхъаз гӏвыма псадгьыл, ухъа уымжьан, йрыпшдза уаби пшцӏа. Зымгӏва рацкӏыс йбайапӏ уа утурыхгьи, зымгӏва рацкӏыс йпшдзапӏ уа уышта цри, зынгьи уымырпудын уабадучва рыхвгьи, тшагвымха хъумщтын уабазашта цри. Усабиква абазара рымбазтын, сабазапӏ хӏва уа ухъа уымпхьадзан, абаза бызшва рзымдыруа йгӏанхазтын, уа уакӏвпӏ йызльажьыз, бжьару уара уакӏвпӏ. Араъа акӏвпӏ уанкӏкӏыха гӏаулырчвазгьи, араъа акӏвпӏ апхъахъвчӏвархъа гӏаучпаз, араъа акӏвпӏ абазала угӏачважваз, араъа акӏвпӏ апхъапхъа ухъа гӏарщщыз, араъа акӏвпӏ апхъапхъа дзы гӏауыжвыз, араъа акӏвпӏ уанлашва угӏаздзыргӏвыз. Йцӏыхъвахауа удзышхъва араъа акӏвпӏ йгӏауыжвхуаш, уахърат зкьыргьи араъа акӏвпӏ йгӏархӏвуш. Йумрычвын уытшгӏва, уабачва йгӏаныржьыз, йхча багъьата хӏхабза, хӏцӏас зымгӏва рпсадгьыл йадамыгъата йузгӏаныржьыз, закӏы уымрыдзуа уанхъгӏа лапшта йхча. Йуымрычвын уаба йытшгӏва. Арат асатырква рмагӏны акӏвпӏ Гвымкыт абзазагӏв, Россия Федерация арыпхьара анхагӏв бзидздза, Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму арыпхьагӏв Бижан Борис абзазара апны хъадата уыззычвырхъара атахъыта йбауа. Ауат асатырква йыруацӏапӏ йара йхъатачӏв бзазара афилософия: угӏазлыцӏыз ащайдзаква рхчара, ууагӏахъара рыбагъьара, ацри бызшва абыжьгара шшӏымчӏвуш уазынхара. Бижан Борис акъальам дчкӏвынта дхънахуа далагазтӏхӏва, тшпсщара данчӏвах агӏан акӏвпӏ рыцӏа заман щарда залихырныс лшара анйау. Ауи йшихӏвауала, дъапхьуз Апсны руагӏа ршвапха акӏвпӏ ауысара дазыхътӏта дызчпаз. Аршӏыйара са уахъгьи тшынгьи срыквхӏвахӏвитӏ, йалахӏ, рымара тынчта, мара щорда рпха хӏашвчваква Апсны ауаъа апхьара санаъаз агӏан йызбун ауаъа хӏащчвапӏ хӏва, ауат рпны швабыжта йщаквгылапӏ ауи аршӏыйара ажвенгӏаладразтынгьи, гӏахӏвразтынгьи, уарадхӏваразтынгьи, мцгьи ухӏвушым, зымгӏва ауат йашӏымазтынгьи, заджвы йымщтахь заджвы ауи йацрахӏву уагӏапӏ ауат. Ауаъа хӏкурс дхӏацапхьун Пкӏын Юра хӏва чкӏвынкӏ. Ауи згӏвата абари ауысара далата цӏыхквта асахӏат 2-гьи, 1-гьи, 3-гьи шауатагьи угӏайыршӏыхунта, арт уыркъвыцӏара математикква уара артква йалургитӏ, йгӏасахӏв араъа йызгӏвыз хӏва. Абауаса фанатта ауаса даъан ауи ауыса гӏврала. Ауи йызгӏва гӏасылалтӏ саргьи. Ауи гӏансалагакватӏ ауаса тшытмытквата, ауаъагьи тшытмытквакӏ згӏвакватӏ, араъа сангӏайхгьи. Дчкӏвынищтара уалагата йыцгӏамгӏвайсыз аршӏыйара ашӏец Борис тшпсщара дчӏвахта йзаман шабгу ауысара йаназынайырха асхъан мца бзита йгӏацӏастӏ. Ауи йацӏыхъватшарахатӏ адуней йгӏаквлыз «Йуымрычвын уаба йытшгӏва» хӏва йызхьзу азкӏкӏра. Акнига-презентация Гвымкыт апны йакӏвшатӏ. Ауаъа йгӏадгылтӏ абаза гӏвгӏвчва, акыт абзазагӏвчва, Борис йцриква, йынбжьагӏвчва. Ркытлагӏв йрыдзхъагылата сквш щарда йынхаз, ужвыгьи йынхауа, абар ажвлара апны дрылата, джьгарта дрылата даъапӏта, Борис йажва йщтӏырхтӏ, йнарахвтӏ, йайгвыргъьатӏ, ауи магӏны ду амапӏ. Сара сызлагвыргъьауа ауи акӏвпӏ, араъа агӏвыра апны Борис ршӏыйара нчвахъвырата Микаэль йхӏваща йылакваз зымгӏва йзыгӏарбатӏ. Йажва уыса айшысызтынгьи, поэмазтынгьи, проза гӏвразтынгьи, ауатла зымгӏва цӏолата ауыс шидыруа гӏанарбауата, йара йсуратквалагьи йрыпшдзата, ахъкъьау гӏалагата ауацӏа йаныргӏалу асуратква, ахъвшараква зларыпшдзу асуратква, ауат зымгӏва йнапӏы йгӏацӏцӏын ауи швабыжта уаргвыргъьитӏ. Хӏара хӏлитература апны йгьщардам ауи апш агӏаншараква. Йара йгвы йшгӏанагуз, бзи шибуз апшта йчпан, хӏаргьи бзи хӏйырбатӏ. Борис йажва сара йызласгвапхауа ауи акӏвпӏ: ацӏабырг дачӏвыпӏ, абзазара апынгьи аршӏыйара апынгьи реализм ззырхӏвауа апш йшаъу апшта йзыгӏарбитӏ, ауаса йанаъугьи йгьйызрыпшдзахитӏ. Ари акнига Чкӏвын йауацӏапӏ агӏвгӏвы йхъвыцраква, абзазара йхъатачӏвбаща. Арат асатырква йыруацӏапӏ ауи йфилософия цӏолара, джьащахъвара. Азкӏкӏра йаншвалыз ауысаква ртемала йгьапшым, ауаса ауат ацзакӏы зчӏвуа хацкӏ рылситӏ. Зымгӏва ззынарху йцри йуагӏахъа, йкыт, йбызшва ракӏвпӏ. Пычкӏта адуней гӏаквылуа асаби йгӏвызапӏ алитература йазынархата пычкӏта йгӏацӏцӏуа акнигагьи. Асаби шайгвыргъьауа апшта хӏлитература йгӏалалуа агӏвыраквагьи швабыжта хӏдыргвыргъьитӏ. Уахьчӏвала ауи апшу акнигаква ангӏацӏцӏра асхъан са схъатала щардала сгвы йгӏаташвитӏ схъатала йыздыруаз ауысагӏвчва бергьыльква Тхӏайцӏыхъв Бемырза, Цекъва Пасарби, Чкӏтӏу Микаэль, Хьабыча Мира, Мыхц Кьарим, ауат Швзыкӏьа Шахӏамби, ауат зымгӏва рунашва уахьчӏва гьхӏзычпум, Рыква Нышба Мбит йырзичпатӏ, ауаса ауат щардагӏвы, щардагӏв гьхӏымахым уахьчӏва. Ауи ахӏатырла ужвы шӏыцта йгӏаншауа зымгӏвагьи хӏа хӏыхъала гвыргъьарапӏ алитература йгӏалалуа. Йшпакӏву ухӏварыквын, уахьчӏва ауи апшу агӏвыраква гӏанымшарыквын, уахьчӏва хӏсабиква ртурых йалазлуш гӏвырагьи гьаъазлахуашым. Уахьчӏва мшагӏадза хӏызлачважвауа абызшва хчара хӏачвыхъаразлуштӏ. Ауи ахӏатырла сара ара Бежан Борис Сольман йпа йгӏвыра йгӏацӏцӏыз «Йуымрычвын уаба йытшгӏва» швабыжта саргвыргъьатӏ. Тшчӏварипхьадза, ауи атшчӏвараквала йалапӏ, тшчӏварипхьадза гӏауахвырквын, тшчӏварипхьадза йара йзырбайауа атурыхква алапӏ, ахабарква алапӏ. Узырхъвыцуа, уапхъахькӏьала мачӏкӏ узрынашхайауа гьаъапӏ йсатырква урыпхьарквын, ауаса узыргвыргъьауагьи щардапӏ. Борис гвымтынчра йымата ара абзазара апны йгӏаншауа, гвымтынчра гӏайызтуа ауатгьи йсатыр йгӏалалитӏ. Йапхъахькӏьала хӏуагӏахъа йырзитахъу ауысгьи йхътӏыта далачважвитӏ. Гвыбжарата йымугьи йгӏащтӏихитӏ дачвымпхащауа. Йшпакӏву ухӏварыквын, уахьчӏва хӏбзазара йалу абжараква, ауат урчвпхащушта йгьаъам, хӏуачӏвы бзазара багъьата йалалра йырдзахвара атахъу уыспӏ. «Йуымрычвын уаба йытшгӏва» азкӏкӏра йазынархаз апрезентация аурала дасу арат ауысаква рсатырква хъвыцрата йрызгӏанагыз, уасаражврата йрылу йгӏаквчважвун. Йацшӏакӏта йырхӏвун апхьагӏвыпхьадза лахӏвара пшдза йзыгӏазыршӏыхуш агӏвыраква шану. Швабыжта сайгвыргъьитӏ Борис йара йзаман апхьарта даннхуз йгӏашӏарышвта йапшым асквшква йгӏанйыршаз ауысаква швабыж йщардапӏ. Йтгӏачва йырзынарху ауысаква, Украина айсра операция йалаз ачкӏвынчва йырзынарху ауысаква, Апсны шта йара дъапхьаз Апсны шта йырзынарху ауысаква, апоэмаква, ауат зымгӏвагьи лахӏвара пшдза гӏауыларцӏитӏ. Сара йзыстахъпӏ Борис ужвыгьи йысквшла, абар щарда мцӏуата йысквш 75 йырхьапӏатӏ, ауи абаза уагӏахъа, ащхъа бзазагӏвчва хӏхъазла ауи апш йгьдууым, ауи апш хӏапхъахькӏьала сайгвгъитӏ, рыцӏагьи хӏуагӏахъа зыргвыргъьуш, хӏсабиква гӏазынгылуа рбзазара йащатата йазалуаш гӏвыра щарда гӏанйыршаныс. Ахӏба йажва айцӏба йымгӏвапӏ рхӏвитӏта, Борис уахьчӏва щта пшдзатала йкъьауа йхъасцӏитӏ йгӏадзынгылуа чкӏвыныргӏа бзазара мгӏвапшдзата йшырзалуаш. Йхъаду адуней тынчызтӏ, алитература ащта йтагылуаш, ауи йапшу гӏвыра пшдза гӏанзыршуш йала хӏапхъахькӏьала рыцӏагьи щардата йчпа. Мгӏвамшы йыквылрагӏатӏ агӏвыра йгӏанйыршаз Борис. Ауагӏа рбзазара хайырта йалалрагӏатӏ, ауагӏа йаргвыргъьарагӏатӏ, йазнархъвыцрагӏатӏ абзира, пшдзара днарбарагӏатӏ. Агӏвгӏвы мцыракӏ гьаламкӏва йгьагьара йгӏаншауа, йгвы йтшауа, аршӏыйара рыпшдзагала йгӏвычата, уыса квпшыра амата апхьагӏв йпахь йгӏащтӏицӏатӏ. йсатырква йапхьалагьи зымгӏва дырзыхътӏ. Ауи ахӏаль ахцӏара йуысара апны йгьахъазым йъангӏвылу, абзазара апынгьи йщагаща шаъу йара ауи акӏвпӏ. Архъвыхыгӏвчвагьи апхьагӏвчвагьи ауи гвы арымтуата йгьамылтӏ. Апсабари абзибари хӏва дызлагӏалагаз ахъвыла ауи гӏанарбитӏ йара дъатачӏву Гвымашта йшаъу, ауат агӏважвакӏла йзыгӏарбатӏ. Ауасаквагьи ауи акӏвпӏ йшаъу. Швабыж угвы йалалуата йаргванква, йтгӏачва дъарыквчважвауа ауысара хъвпшыра амата йгӏвкваз йаба йаща Цри Бежан Керим Дагвыл-ипа, ауи дъайыквчважвауа, ауи йара швапхата дшйымаз, швапха хӏва ауаса йымапӏ уыса, ауи щарда гӏаунахӏвитӏ. Ауаса йаъу агӏвычӏвгӏвыс чӏыда йхъа йгьаквнайыргум. Йшакӏвым дгьчӏвум, йшакӏвым дгьгылуам, дхвыцыжьтарагьи ауат ацӏасква дыртагылата дшгӏамгӏвайсыз ауи гӏаунардыритӏ. Ауи амщтахьла йайщчваква драчважвауа йгӏвыз ауысаква йаъахым, йаъата йгӏвызгьи, йанаъахым йгӏвыхыз ауысаквагьи, ауат угвы удрыхьыргьи, ауат щарда гӏарылукӏгӏитӏ. Ащчвара ауи щарда кӏара йнадзитӏ. Ауат ацӏагылата майрата йгӏамбзазазтынгьи, ауат абаргвыраква баргвырата йшрымбуз, йацыта йъарылсуаз ахъазла, акърара уысла, ахъацӏара науырдзаныс ауи швабыж щарда атахъыпӏ. Ущелья орлов и ущелья джигитов, родное село, мой любимый очаг. Нигде нет на свете такого уюта, сверяю я с предками каждый свой шаг. И возраст, Гумлок, твой почти что орлиный, исполнится скоро тебе 300 лет, а ты всё такой, такой же красивый. Живи, процветай ты на тысячи лет. Йцришта йазйыму абзибара йгӏаныршӏыхаз аршӏыйара абари йапшу змагӏныла йцӏолу асатырква гӏаннаршитӏ. Йкыт Цри Гвым ашӏыпӏаква рпшдзара, ахӏауа цкьара йща йалалтӏ, йгвы йакъвхатӏ. Уысара уыс ауи акӏвпӏ йшаъу, угвы йалсуа, ущала йалущта закӏ гӏаншарыквын, гвыргъьарума, мамкӏва датша угвы йыцӏалуа гьиума, рцхӏагӏума, абауатква ласалагакватӏ. Уадыргӏвана зымгӏва ауи апш гӏаншара атахъума, угьагьара, упсабара, уцриква, уащчваква, уыгӏвзачваква, ауат зымгӏва укӏзыршаквауа унцӏра йауапӏ, убзазара йауапӏ. Ауат уан лпны угӏалагата хӏва. Ауат закӏ рызгӏанумыжькӏва, закӏы угвы йгӏатамхауата йаума. Ауи ахъаз акӏвпӏ араъа атемаквагьи зымгӏва ауи абзибари апсабари хӏва араздел апны йызгӏвыз, абуи са сгӏакӏвзыршаквауата йаъу зымгӏва ауат рыхъаз акӏвпӏ, ауаса акӏвпӏ сшгӏалагаз. Апхьарта апны санаъазгьи ахвыцква рыхъазгьи хъагьи йагвынзыргӏвакватӏ. Сгвы йаслитӏ ауи асквш шӏыц ангӏаталуа йанакӏвызлакӏгьи урышламкӏва «В лесу родилась ёлочка» хӏымхӏвауата схӏван. Ауигьи абараъа асабиква йыруазтын, сиздрума, абазала йырхӏвапӏ схӏван, ауигьи хъагьи атазгакватӏ ауаса. Абауаса уже щта анхарта сантынчха, сангӏакъвыцӏх агӏан цӏабыргыта агӏамтагьи рыцӏа йсщардахитӏ, агьи рыцӏа цӏаулата салалуа салагатӏ алитература, ауаса аршӏыйараква агьиква зымгӏва, и абари апсуа рлитературагьи даугьи сшауата салалгатӏ ауи, особенно ауаъа Михаил Лакрба йшӏытквата новеллы. Ауат баргвыпӏ урышла, абазала йучпар агӏвацагьи баргвыпӏ, а сара абазала и поэмата сгвышхватӏ ауи сзырзаквузтын хӏва, ауаса рыцӏа цӏаулата абауаса саланахӏван, абауаса акӏвпӏ йшцаквуа. Бежан Борис йылахь лшара гӏайнатуан датша шӏыпӏаквакӏ дынхарныс, дбзазарныс. Ауаса ауи дъагӏатадрийыз, дъагӏадзынгылыз, йаба йхакв ъану йкыт Цри Гвым дазцӏабыргта дгӏамгӏвайстӏ. Борис йгӏагвалашвахраквакӏ рпны йхӏватӏ дхвыцищтара дхъызхуаз ауатыкви асуратгӏври шракӏвыз. Ауаса ачӏвагӏата дызпхьуш гӏалихра атахъыта азцӏгӏара йпахь йангӏагыл алъахан агӏан агӏвыма бызшваквала арыпхьагӏв акыт дауата дшаъамыз йдыруан. Ауи ахӏатырла ауи азаман йыздрыпхьуз анамыца бызшвала дарыпхьагӏвхарныс йгвы йтайкӏын ймурад йырхъйатӏ. Ауи акӏвпӏта, данчкӏвыныз йгӏашӏарышвта йкытцри йуагӏа дшрысабапхуш акӏвын апхъата йыргылуаз. Са схъатала йшдыруа апшта араъа рапхьарта апны асквш 1966 сгӏалгатӏ. Рыпхьарта сыцӏалтӏ, сгӏалган араъа сазгӏайхтӏ. Сазгӏайхын араъа сквш 50 йара амызлагьи ачисло амшлагьи йаквшвауата ауи аъара анцӏы йнахъапӏ схӏван салгатӏ. Ауи арыпхьарта сгӏацӏаъаз са йызласрыпхьуз немецкий языкын. 10 сквша санынха араъа абжьара уысла завуч хӏва по воспитательной работе зырхӏвауа сызхъарцӏан, ауи сквш 40 ауыла рыцӏа йахӏбата сынхарта апны йызбауата йаъаз ауи абжьара уысла сынхатӏ араъа. Йара са йшазызбауа ауи акӏвпӏ: абалахӏ зымгӏва гвыбзыгъата профессорхушта, инженерхушта, сиздырума, врачта йгьгӏайымшузапӏ ауи аъара. Но апхьара уысла акӏвпӏ ауи зысхӏвауа, апхьара уысла зымгӏва йырзымгузтынгьи, абжьара уыс рыцӏа апхъа йсыргылуата йаъан са йанакӏвызлакӏгьи. Зымгӏва наукаква йзымдырызтынгьи агӏвычӏвгӏвысагӏара йзыдырра атахъыпӏ, агӏвычӏвгӏвысагӏара запхъам гьаъам. Уара образованиякӏ йхӏаракӏыта йуыматагьи угӏвычӏвгӏвысымызтын ауи закӏы йгьапсам. Ауи ахъазла рыцӏа сынхарта апны са гъвгъвата йсымаз йанакӏвызлакӏгьи абауи акӏвын, абжьара уыс. Аллахӏ дырзыразхатӏ, атхӏачваква рпны акӏвпӏ йгӏаджвыквылуа абжьара уыс, ахабзагьи, абазарагьи, намысгьи, цӏасгьи зымгӏва хӏара йацхӏкӏхра атахъыпӏта араъа апхьарта апны. Ауи акӏвын са рыцӏа хъвдахъвцӏара ахӏбарата йызбуз, ауи ацӏыхъва стагылан йанакӏвызлакӏгьи. Йаргьи йаквспсаз агӏайыраква гьымгвымхахатӏ. Бежан Борис йшалакӏу сквш 50 апхьарта дынхатӏ. Намыца бызшвала йайрыпхьуз акӏвымкӏвагьи агӏзара бжьарала апхьарта аунашвачпагӏв дитарагылагӏвын. Ауи акӏвымкӏвагьи арыпхьагӏвта данапхьуз атлахан йацйырцуз аршӏыйара училище йгӏацӏигаз ачӏвагӏагьи даланхатӏ. Асабиква суратгӏврала йазибжьун. Йгьи дхвыцищтара бзи йбуз акультура асабиква айрайгваничӏвуан. 15 сквшакӏ раъара апхьарта апны йгӏаныршаз аршӏыйара гвып унашва хъицӏатӏ. Гӏвысквшакӏ аъара цӏитӏта тшпщара дчӏвахтӏ. Ауаса асабиква рыхъаз закӏгьи тшгьамсахтӏ. Борис Сальман-йпа ауат рыхъаз дарыпхьагӏв гвапапӏ. Данырзынашылра йгвыргъьауа йгӏайпылитӏ. Уу, арт йыздымквуз раума? Азунагӏва абагӏвхыз, бзидздза йызбуз акласс, арт зымгӏва сураттыхыгӏвчвапӏ, арт рапхьарагьи хъагьи арт йгӏарылкӏкӏгӏауата йаъаз акласс ракӏвапӏ. Сейгвыргъьитӏ, сатагӏа, швыквшвахыз гӏвысквша анцӏа амщтахьгьи араъа рахӏагьи швпшдзахатӏ, рахӏагьи швдухатӏ, швгвыбзыгъахатӏ, абызшвагьи хъагьи бзита, абаза бызшва акӏвпӏ сызквчважвауа, бзита йыжвдырсызапӏ ауи, ущтарагьи шванхвыцкваз рыцӏа тӏакӏв хыщмыщдза шваъакван, ужвы йхъасцӏитӏ цкьата абазала швшчважвауа. Бежан Борис арыпхьагӏв йачӏвагӏа апны хъадата йанакӏвызлакӏгьи йыргылуаз агӏвычӏвгӏвыс йгӏадзныргылра акӏвпӏ. Адырраква сабипхьадзагьи дгьырзгӏашыкъхум. Ауаса зхъатачӏвпшыща зму акъральыгӏв йгӏадзныргылра магӏын дудздза амапӏ. Арыпхьагӏв йгыларта, йшсхӏваз апшта, ани аби рапхъа дгьсзыргылрым. Аунагӏва акӏвпӏ зымгӏва дгӏащаквгылуа асаби. Ну, ауат ани аби рымщтахь арыпхьагӏв ауи атып йымата апхъагылара атыпква рпны зджьара дгылата дзымыргылкӏва амаль гьамам. Йауа ухӏварыквын, ауи ауабжьащагьи хъагьи зымгӏва араъа йацхӏыркӏхитӏ, йацхӏкӏхитӏ зымгӏва. Ауи акӏвымкӏвагьи агӏвычӏвгӏвыс гӏвычӏвгӏвыста дызчпауа арыпхьагӏв йакӏвпӏ. Хӏа йхӏщардапӏ Гвым апны Москвадза зыхьыз зыргакваз аучёна дуква хӏымапӏ, сиздырума, амедицине йцаз, строительство йцаз, рыпхьагӏвта йцаз, ауи апшта азагӏвта йцаз. Йхӏщардапӏ ауи апшта, ауат зымгӏва збзиру арыпхьагӏв йакӏвпӏ. Са саладухун са сызрыпхьакваз, дырра гӏасызтыз, гӏвычӏвгӏвыста хӏызчпакваз, срыцынхахтӏ араъа са щардагӏв, сгӏарыквшвахтӏ ауат. Ауи схъа ду алазма, ауат йгӏаршскӏгӏауа, ауат сыршпшуамдзара срыцынхатӏ. Аллахӏ нышта йрыкву бамбейта йырзичпаргӏатӏ, санадрыпхьузгьи сырзыразын, санрыцынхаквазгьи сырзыразын. Ауи акӏвпӏта, арыпхьагӏв йтып швабыжта йсхӏвитӏ ужвыгьи ан, аба, арыпхьагӏв хпахауата дсыргылитӏ асаби йыхъазла. Акъыль гӏаура апны йара асаби акъыль йутта, зджьара гӏвычӏвгӏвыста апхьара дущтиуазтын, датша дущтиуазтын, ангьи абагьи рапхъа арыпхьагӏв даже дсыргылхуата ауаса акӏвпӏ йшызбауа са. Ауи сквш 40 сгӏацӏынхаз, ауи абжьара уысла сгӏацӏынхаз, 30 цӏыб сымхӏвауата, ари акъраль апны йрылакву апроблемаква: наркомания, токсикомания, алкоголизм, агьиква ныжьхта тутынчара гьхӏымахмызтӏ хӏашкол апны. Ауи арайон йхъагьи йджьарщун отчетква йхъагьи, ущти ауи для отчета йгьсымчпузтӏ, йгьхӏымамызтӏ. Сквш 30 ауи йацӏыхъвамкӏва тутын асабиква заджвгьи йгьымчватӏ. Ауи ахӏбара-айцӏбара арайон гӏайыргьи, ареспублика гӏайыргьи хъагьи ауи йырхӏвалун, ари швшкол хӏатшкӏаралырквын датша зджьара хӏгазша, ари хӏгӏацаква йапшымкӏва ауаса йгӏабичву сабиква шбжьу рхъылпаква рхъырхитӏ, йхӏырбарыквын прямо хӏагӏвырщтитӏ, хӏагӏвырщтитӏ. Ауатква зымгӏва абу йхӏхаз коллективлагьи саргьи спхдза йалаз абу ауатква ауи рыцӏа апхъа йсыргылуата йызбитӏ. Ауи акӏвпӏ абазаква ачви злагӏупшуаш, араъа йырбауа агьиквала рхъа йызлагӏатахуш, ачви злагӏупшуаш, ауи акӏвпӏта, ауи акӏвын апхъа йызсыргылуаз ауи апхьара апны. Ауасаражвра ныбжь гӏазхьыдзыз Бежан Борис лшара йымапӏ чкӏвынргӏа йхъатачӏв-швапха байала тшырцагӏвишарныс. Зышта цри йазцӏабыргу, зпатриотла хӏвараква цӏолу, ауагӏа згвы рзыхътӏу, ацӏабырг йаквцӏу Бежан Борис йкъальам йгӏахъыцӏуа агӏвыраква, йгӏадзынгылуа панпараква бжьагажвата, амгӏва тамам дзырбуш чӏвецта йшырзалуаш чакь гьалам.